Ngai uvin, ngai uvin. Ni khat. Ka kum 64 jou ahi. Seilou ding kati ahin, nahe nadiuvem kati ahin. Akoi, akoi. Kei sanga chingja, thilhe jo, bolthei jo, nakisa soh kei uvin. Kalunghang behseh na, kum 30 val hi Manipur kadalhah, Haipi pa, Paokholeh Singhol pa hi. Hita chu, Nepal a hi kum 30 val um kahin. School a teacher kahin, BA, MA ho, master khat jong kahi. Ahile, tukum hin, Manipur a kum 2014 hin, ana a sergeant a kahung le. Ken kagel a chu, kum hiti chan jong kidalha, ching kisabuh nahiuvin. Khopi, khopi Naga hon ma nasugenthei uvin. In janga, janga nacheng un dalhom lam tah in. Chuteng le job card sum hihen lang, tehse sum san hihen lang, anchang jong kei a cheng khat cheng ni, ahilou le, imalam jouse hi, ipi ham farm lang hihen lang ipi jong le, khochen vengchen na nahoi lheh dam tahi kahung le. Atua hi kavet na kahile. Jangkoi thoi le khoh cheh cheh ti dan hin. Nakhoh cheh nakichai deh jing tauvin. Kuki atiu, Tripura ten. Kuki natiu chu adih mong mong e ti hi kahe tan. Hiti Kuki ati lona pen chu 1600 laiya chu ipi nasei nau ham iti ahile. Bengali ho hin. Jan khat le, kho khat abulu uvin, ane chai le, achom a kichon uvin, Bengali pao chun, lou neilou inu ganhing tia ana sao hin. Ahile, British te hung phat hin, chuchu ipi pao ham tia le uva le, nomadic ati tauvin. Thadou pao a ile a le ipi ham, a in a lou kei lou ganhing a vah le, tina ahitan. Atahbeh hin, atuang khu Kuki lengpa tiu Debbarman jong ka kati le, Kuki lengpa nei ti kit na lol katan le ti kit tan. Hiche Manipur a kahung jong le, in nga in gup bep chena haosa bol ding, ahile job card thema, hita jou le nal a kichep ding, hitabang in aum kit tauvin. Pakai Jesun vannoi leiset ahung ding kon hin, hoilai pen a lhun dam ti amu tapon. Lhunna ding amu lou phat in, bong nunnem pen bong in ahung lhung tai. Paokholeh Singhol Haipi pa kum hijat vannoi leiset kavah na hin, Manipur a kahung lhunna ding, lung-olna ding mun kamu tapoi. Kachena jouse hi, mi hi alung ache tai, akichan, alung aneo tan, amit tol dep dep, mit thei let let in. Hiti chun, mi ho jong kavet le alung angam tapouvin. Hoilang ham, hoilang ham ti jong um tapon. Hiti chun kamu tan ahi je. Chuphat hin, iti kit tam, Moreh a kache kit le, Haolenphai kati, Moreh koma khu, hiti chun thusoh ipi sei kit tauvam, KNO President natiu, PS ati pau toh, HTC President Moreh pa, Jangmang Haokip hin, cha dom lhon in, hitabanga nagam hung kithum ding ahin, nana phal ding ti kit tai ti, kaja kit tai. Ipi meaning a hita chu, nam lamkai kahi, Kuki dei kahi ti ho chu, gamjoh a napan u hita ham. Asei hi nama uvin Tripura in Bengal in asei adih mong mong e ti hi, 1960 lai a pat na um tan ahi jeng. Hijeh chun, phatah a na ngai diu chu, hiche kathusei hi koi jong le chun, Thadou pa he ho jousen, he so ken ja so kai diu, Thadou pa va kasei ding. Hiche dungjuia nabol lou uva nave uvin, nachung uva hung lhung ding kasei kit nalai ding. Hijeh chun, phatah in ngai tang u koi jong le chun, kasei jouse, hoilai a jong na ngai diu chu. 1960 chun, Aizawl a hin mi 10000 val meeting na ding hin, Manipur a kon in, Home Secretary, Manipur lengpa T Kipgen jaona in, Paite, Hmar, Gangte, Zou, Vaiphei, Simte, Kom, KNA General Secretary Oipu Seiboi jaona in meeting acheuvin, hichea hin, nam min, nomenclature ipi hi ding ham ti kilolna ahin, mi tamtah hin aseiuvin, United Sikkim ti loi aume, Zou ti loi aume, abangin Chin ti loi aume, abangin Lusei ti loi aumin, abang Kuki ti loi aumin, abangin Mizo ti loi aumin ahi. Chuin, Lusei ti jong chu Sasan Lusei ti jong chu thang hoi chu min ngei poi. Kuki ti jong chu ganhing ti jong chu ngei na ngai nom u hina ham. Chin ti jong chu Burma gam che hon i jo di hina ham. Ipi tong le vote lha u te, majority vote ati uva, vote alha u le. Mizo chun vote chu majority amu tan. Hitia pat chun ache ho jouse jong chun Mizo in sign abol tauve. Manipur lengpa Home Secretary T Kipgen chun Mizo tin sign abol tai. Oipu Seiboi jong sign abol tai. Chua kon chu Laldenga hin organize abol a, Mizo mina kum 5 lutna, achai chai a hi, Manipur a hung a, Manipur a cheng mi ho jouse chun sign na kai ta jeh u chun, direct a hung a, amasa Meirang khu, Mizoram, Manipur boundary a kai hin, Sekmai gal a Karwan a khu atan kit na, Pallel a lei a tan kit na, Laika chu Manipur. Chule, che kit na, Senapati lei a atan kit na, Solam a leisan aga ho a, chukit bana, Chahsat, Maokon ho. Chukit teng le, Saiha pho Burma. Langkhat na, thum langa che kit na, Tuilong a jui a, Chakhakol a che a, Jampi Buning ho jouse Changkel chan gei a, che kit na, Mizoram ahi tan ahi. 1966 ma chu, Mizo in ahi ta jeh u chun gal a ding Manipur a kon hin, Paite le Hmar vang kon poi. Adang se hi, particularly atam pen Thadou ahi je. Mi sang val kon ahi je. May lha sunga chu, 12,000 Mizo Army chun Indian Army, ni gup sunga 60,000 val hi atai u ahitai. Kolasib lai jo kikah chun. Chuta chun, Indira Gandhi in ipi asei tam, UNO in ma, ni sagi ni, nilhah pung 5 chan gei a, Mizo te flag chu Aizawl khopi chunga um nalai a ahile, Mizoram independent kiphong ding ahitai ti BBC a vel vel a phon u ahitan ahi. Chuin, ikhat Indira Gandhi in, anu kei kium geh gu a, ka insunga midang thu nei ding vang kanom poi. Danbu, India danbu a vang chun state boina helicopter kimang thei lou ding ti ahi nai. Hita jongle midang kachunga thu nei ding tah jeh hin keiman, aso so gai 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 tante, beyond the law, dan val a keiman na katoh ding ahitai. Athu chu ale sei toh tang kati, anu kei kahi atin, Indian Army, ni sagi ni tan, Air Force, go and drop down the bomb Aizawl city. Asak chim ning ta khopi, tim deh tai. Mem 40,000 val kichai tai. Leiset kichai toh ka vel a um kit talou ding, kibol ahitai. Indian Army within 6 day a 60,000 val thi jong, khopi sep chim jong, avel a leiset kichai toh ka India sunga um talou ding, kibol ahitai. Chuta chun Indira Gandhi in ipi asei tam, 1971 chun, Laldenga hung tan, kathemmona semtoh taite, atin. Akouvin, map pu ho, sem ho chu apon, 1971 chun, North Eastern Reorganization Act, section number 6, Chah solam gamkai state ho, avel a kigop khom kitna Act kiti um ahi. Act number 1 chu Assam, 2 Nagaland, 3 Meghalaya, 4 Arunachal, 5 Tripura, 6 Mizoram, 7 Manipur. Hiche Act 6 na chu, hiche Senapati lei a pat, lang se se, Mizoram se se, MNF government chu handover na bol ahi tan ahi. Eiman het diu chu, madan na thu sei lou diu chu. Jo uicha te, madan madan na mat pen pen jing hiu chu. Hita na pedoh ahitan. Chuin, Naga ten, Southern Nagaland na phong mong, na phong mong, ati, ati jeng tauve le, BJP government hi achoudoh uvin. Chutan BJP government hung tan ahi. Kum 2003 chun, BJP Prime Minister Pu Atal Bihari in ipi asei em, North East seven state na hi nam 90 val na cheng uve. Nam 90 val cheng na hiuvin, mipa khat chun mi 90 val chu adei jouse apeh thei lou ding, peh jong peh jou lou ding ahi. Apeh lel lel mi ho chu gal hung soh ding, kithana, kimatna ajon teng le apa chu hung kithat ding ahin. Hitabang ahi ding tah chun chu ho chu ahilouna dinga chu, 1971 lai chun, Indira Gandhi le Laldeng in North Eastern Reorganization Act section number 6 boundary ana sign ana kai kalval a hi, avel a seven state ho hi inch khat jong kisuhchon kitochon talou ding ahi tin. Naga lakh 2 val thipbeh tauvin ahi. Chuta chun, iti kit tam, L.K. Advani in ahung ding ati kit in, Home Minister pa achi a bang bang sei kit ta thip tauve. Athumna in, Abdul Kalam scientist president hung in ati uve kou kit in, aman abang bang chu aphong kit tai. Chuta in central government in, Zoramthanga, nang chen nang kahil chen u, Muivah khu cheng mai atin, asol kit tauve. Chuin dining table a chun vannoi pumpin TV a vet lai jeh ipi sei tabang. Muivah in, "Now I should declare Southern Nagaland," atin ahi. Chuin, Zoramthanga in, "Declare it right now, but according to North Eastern Reorganization section number 6, boundary demarcation should be justified." Athip chet tai. Itin ama jong le, Senapati lei a hi thu kitan ding ahi, boundary kikai khen ding ahi, ti amu tai. Muivah thip be tai sei ding hitapoi. Naga te thip be tai sei ding hitapoi. Hilanga jong gan hung uicha Kuki ding hoi. Tun chan ga helou van, chapakam nan gam van hi. Tongkhu jang chate jing se. Pau Khojang la, achapa, an kaman, an kaman, Kuki de kadei tia. Kuki ngailu pa ipi ti tam tua na thip be. Ibol na thip ham. Tua Haolenphai atiu khu. Smart city bol ding, hectare 3000 ladoh ding, district ni a mi jouse, Kuki jouse del mang ding, achunga Meitei chen ding. Kuki ho lou neilou neilou a del ding ti khu. Program agon. Ahile Naidu MP nun jong pasei tam, proposal aumpoi ti bolna ding. Central government ti bol ding proposal aumpoi ti na phongdoh kit tai. Meitei hon a private na nahon, na kichat sau, na kichat sau. Na gam u la ding ti bou tin central government a phongdoh kit tan ahi. Hijeh chun Kuki kadei ti ho, ipi na bol ham tua chu. Nan gam diuva Kuki dei ding bang nahiu ham. Jou le nal ding ma ta na um ham. Gam jo ding ma Kuki nahiu ham. Wo Tongkhojang. Tia ti le Kuki dei pa na thip be tam tu chu. Geneva na che le tam sei ding a chu. Prime Minister kom na che le tam sei ding a chu. Na bol thei dam. Phaten ngai tong kasei hin. Kei mi kidang kahin. Nepal gam, thinglhang gam kavale na, mi kidang tah mi khat kana kimupi chu. Kati nang pa na kidang tave kati, nang jong mi kidang nahi na koma hung kahe chu. Kati, ole Lucifer khat nahim kati, nasei khai pau khu le, kamin jong he pau khu le ding. Ale ipi thu ta nange Lucifer koma na hung. Nang hi pau khu le, leiset chunga mi kidang chungnung pen nahin, ipi dan tah kakidan na ham seite. Na sunga hin naocha khat na pu jing jenge pau khu le. Very good, very good, nasei khai. Naocha chalim itobang ham seite. Ka nam mi Mizo te hi leiset a phat chomkhat beh lungmonna gam, chamna gam, kipana gam a cheng le tin na pu jing jeng na. Very good, very good, Lucifer nasei kha tai nasei. Ahile chuchu ipi hi mo na um am. Ken ti ka del chu. Pau khu le. Leiset pumpi, vannoi mi ho kipana, nikho khat va hung kihom ding ahin. Kipa man ho, chang la nang atam chan pen nahi kahe, hita jongle. Kuki te vang khat cha kape lou ding. Ipi a de kei nei pe lou dam Lucifer, je ipi ham seite. Hoilai tah te hi mo na um am. Ka chapa Tongkhojang ngaitah khu, keima apena pat sunga hung cheng kahi. Hichu ka mancha he neo a pat pau khu le nang ga sei pot nahi poi. Ai Lucifer la Tongkhojang na mancha chu, Kuki te dinga chan gei a neh le chah ipi put nailou le ipi a phatchomna kahe hih be. Pau khu le chu ngai ham ti pi chu. Hoilai tah chu chu le phat ta dong. Ahile, Lucifer le phatchomna hi ong, KCC, UCC te phatchomna um lou pi chu la. Pau khu le a phatchomna nang sei ding ahi poi. KCC mina sum khu bon ta le, na noise diu ta chu. Hia chu KCC Mizoram ahi tena KCC um talou ding chu. Achu teng la chu tiam ama sum khu kipei thei talou ding a chu la pau khu le. Ahile pa Lucifer le sum chu KCC hon ne thei na uva. Pau khu le nang sei ding ahi poi. Hia chu nang ga sei ka chapa chu ken ka mancha e. Ai Lucifer a chu tiang le, job card them, pehse sum san, health care card hospital a free, ahilou va jong le, ipi ham, BPL card, ahilou va jong le, sipai vo, police vo hilouna, namdang kal uva umlouna, achuma fund hina, achuma sipai hina, ipi ahi mo na um o. Pau khu le chu jouse kibolsah le. Ka Tongkhojang sang ho no, na let gam diu ahitan. Na noise diu ta chu la, pau khu le. He kati. Nangho, anoi nung lang peh nam dia ama chung lang peh a ka koi lou le. Thei di pau khu le, sei tang, ati tai. Ahile phai, Lucifer chu ti dinga le. Thupi tan nikho hi, kei toh kitoh diu. Pakai Jesun vannoi pumpi thu tan ding. Kei Kuki te tan ding ahi koi tai. Very good, pau khu le kho apoi. Jakhat ve nei sat tan jon ka kijop tho tho lhon ding. Ka chapa Tongkhojang lenga koi ding, anoiya Kuki jouse ka koi tho tho. Heng kive te Lucifer, leiset um a to ma mi chu koi ke de ka ti ka la lhon e. Hia chun ka chapa deitah Tongkhojang chu nang isei be. Tun jong nangin Na nam mite dingin, Mizoram a dingin thil nabol, na gong gong nabol ding ahi kahe. Hijongle, Kuki kiti jouse chu, alungsung uva kachen ding, jong pau khu le thusei ngai hih o, jong sulu theu lou pa thusei ngai hih o, jong mi chap chap kam pa thusei ngai hih o, kati asung uva ka um ding kachen, kaseisah ding. Na thu kangaisah lou ding. Heng, Lucifer chu tia le kihet ding chu. Ken thilpha kagel a, kanam mite leiset a phat chomkhat lungmong a, sipai na avoh lou diu. Police kiti um thei talou ka gamsunga, kel le chah um thei lou ding. Gamsunga, gari bon um thei, tena electric bon um thei lou ding. Chuteng le, phung le chang thu thei lou ding. Chamna gam a dinga kagon a, hitabanga nang thil, Lucy Tongkhojang thil gon a. Akha poi, kibol ding ahi, tin khu chu kati na hin. Tin ipi sei tam, ve u te pau khu le, Samlen. Mipi hin pao khu le thusei adih ati popo le, nang najo ahi ti kihe tan ti. Najo lou, kei ja ta ti kihe ti, ti tan ahi. Very good, very good, kihe ti, Lucifer kihe ti, kati tan ahi. Hichun, tua jong naja diu chu, hiche keu lou ding, hiche Haolenphai gam keu lou ding, Meilhon tua hi, Kuki kiti chenna jouse hi, abona lahdoh ding ti hi, lungthim neitah a bol u ahi, tutua jong agon u ahi. Ipi asei tam, Ibobin, Naga ho demand jong hi, impossible to the next impossible, ati ahi, nahel ding beh ati tan ahi. Kuki te demand jong, Kuki mina demand kiti ipi tam, nisa lhum langa hung soh a, soh lama alhum popo le hithei ding tan ahi. Ipi asei kit tauva, mi ho kihoulimna hi kangai jin ahi je. Amaho hi sotna pat Mizo ana hi tauvin ahi je. Mizo hi uva tan, amahon Kuki adei teitei u hausat ding hi phabeh cheh ni. Hiche kal a hi, agam hi choh a, politics a bol a, bona, suhgam ding, delmang ding, idea jat jat podoh a, marketing jat jat bol a, agam hi, Meilhon lou gam a bona, achanu jong eiho ji, ajinu jong eiho ji, amaho jong eiho soh a pan ding. Electric in bon na bon ding, gari bon na bon ding, tolop bon na bon ding, tehse chumchan bon na bon ding, heta suhgenthei ding, chenna, gena, mun a koi umsah lou ding, gamlei a the cheh ding ahi ti hin, Meilhon lunggel nasatah a thilgon ahi ti, keima tan kahedoh in ahi je. Ami kihoulim jong nahet lou ham, navel a mi kihoulim jong le ham, Meitei pao kathon, Meitei gam a um kahi ti ve tau che. Ipi ham ti jong um lou. Vannoi meeting ho kavet u ahi je. Manipur nachen u hi. Ganhing mong mong a cheng nahi ve kati tauvin ahi. Keiho Nepal gam chu miching gam, vannoi a miching pen Nepali te kiti tan ahi je. Hijeh chun Lamka khopi jong ipi ham na khopi a min jong le Meilhon a sunga iti bol ham hatchang nahet lou piu kavet na. Ipi kisei ham ten het lou piu. Anaho sanga Meitei jong thunei jo ding a um. Anaho bina kichop lot lot. Amore a in jakhat che che che, anaho in sang ni che, a jeng na kibol lel kheu. Chuti ahile dangpi in lo ta di vem. Ha? Na te yu vam Meilhon na accept nan nei diu chu. Ha, na mamu hi na ham. Kigel tang mipi ho. Na jinu jong ji, na chanu jong ji, na so na hi diu chu. Tehse chumchan namu nam. Tuni ahi. Hoitah namu nam, lhasam namu. Ahilou le health card namu nam. Hospital a free nahi nam. Anchang kei a cheng thum a nakichoh nam. Ha? Ahile job card lhasam namu nam. Mizoram kiti gam nakisem a khu. Hitabang a chamna gam a dinga tuni khu ve tang Mizoram nache tam nasam nan gam seh uva nahi. Manipur a kona chauloi, Assam a Nagaland, Bumdila kona chauloi ve tang. Kave tang itabang ham. Nang Thangkhomang nang, nang Lhingneikim nahi ati diam. Mi jouse chan bu kibu. Hiche dinga chu Mizoram kigo ngai chu. Nan gam na chapa gam seh uva. Kalan kan sa tang go jong chate. Kum 64 kahi ta hai la, gol lang kahi la, hai pi pa hi. BA MA master kahi la, kajang nei na kan sa di ong. Jang kang man le nei lam. Na ho he kati, ka mei ko chem dam teni khu. Hat le he ti he jing jing ve. Na te yum ka mei ko chem dam na ne no mong mong ham teni khu ding chu. Nangin thu ne va na ge lam da mun kiti hi. Minute khat ham, second khat ham, kum khat ham, kum 10 ham, kum 1000 ham. Tun so na chu. Hiche dinga na kigon ni chu. Kigel tau. Mizoram a khu che tang. Meithai ho khu lengnu tabang hi. Koi ta ta. Lhaseh a, anchang kei 35. BPL card cheng thum a kichoh. Soja khat na. Anchang kichoh kit. Me, tehse chumchan ei na ka choi pi. Kum 60 lhing lou jong chun, kum 60 ei pe u te ta. Lhaseh a kum 60. Kum 70 lhing lou, kum 70 ei ta bol pi BYMN. Kum 80 le kum 80 ta bol pi. Kum 90 lhing lou, kum li kum nga va jong chu. Ahipoi kum 90 pe tau ta. Be kit, koima na lou. Ei man ma ba. Hitabang khu, na dei lou ham. Na tabang ma va tai Kuki dei nahiu ham. Hiti ding na ma hi nahiu ham. Ganhing ho. 1960 ma Mizo te a sai nei kai hu ta chu. Dima Hasao kiti hu jani a pe nu chu. Kaili kiti NC Hills le chu. Tuni khon chen nang NC Hills kati dam. Na lo tan jing le chu. Dima Hasao te khun. Aapko malum nahi. Hamara desh, Dima Hasao, balo ta lo tan jing liu chu. Jani a peng bet Dima Hasao nang sanga ching lo chu ta. Nang kum 40, kum 50 masang peh a, Mizo hita a. Tuni chan gei a ganhing chu, ama le ama lol kitan nge hi di. Sipai nyo lol tan ding, police nyo lol tan ding, ama le ama ong kitan ding. Vannoi lol tan nalai. Na dei ham chi chu. Gel mong mong tang. Na dei mong mong ham. Tua jong Kuki mina nabolna chu sepai vo bou hiding. Hin bol tang kavet ding chu. Sadai lin thum tang mal. Kuki mina nabol tang mal jing jeng ding chu. Khet tang. Namasang a um jing jeng nakom cha sepai jan ma chu. Mizoram a sepai umlou pi khu la, police umlou pi khu la, uniform lou pi khu la, chamna hi khu la, mi jouse kibang a khu la, nang u te khat te, mi jouse thakhat na lung khom a khu la, hiche dinga kibol ahi chu. Kihet tang u, ka thusei ngai ho mi jouse koi jong leu chun. Hiche thupi tan nikho ding chun, kigo tang, ibol to diu kihet tang. Ipi a kei hi tutan gei kihoi jang kahinkho hi. Vel 20 hospital a thi, vel 10 medicine kikhum pa kahi ni, ajeh um a hing kahi. Tunia thu kasei kamo seilou pi chu. Ei seisa khat um ahi chu. Seina ti khat um ahi chu. Thuphong khat phong tang ei ti hi chu. Phat chomkhat leiset na dinga ei koi ahi chu. Akhon ni chu. Thuneina hi chu kakhut na um hi pen, nasuhmil lou diu ahi. Hijeh chun, hin ding nadei a, leiset a jong hin ding, tonsot na hin ding, Mizo kahi tai ta naphon ding ahi. Tua jong, Thadou student hon nahet diu khat chu, Association gangtah, MNF office a che diu, party level a che diu, hichea chu, 1971 na map line demarcation chu, xerox na galah doh diu, hichea chu, len tah tah a, adunga vai feet 20 cheng len a, natah diu, Kangpokpi, Saikul, Moreh, Sukonu, Lamka a hi, lamlen laitah natah uva, mi jouse mu dinga, since 1971, Indira Gandhi had hand over this land within this boundary line to the Mizoram government, tia, signed by Indira Gandhi and Laldenga tia, natah uva, len tah tah nasut uva tah, natah jing diu ahi. Hiche tilouva nahon gam protection nahin diu lampi dang khatcha umlou ahi. Nagam kingan diu, Meitei min Kuki ahi chan uva kabol diu ahi tauvin ahi. Kuki pam bani na touba ta da na. Mizo oireba de eikhoidi khangdre, adubu mi, tang, Kuki oibanina, chance lei, ati lou ahi ta ni. Kuki dei ja chan ja chama ho hin min het su. Langkhat a Naga hon hedoh kit ni vin. Chuti Kuki dei lai chan uva gam u suhset de ti kit tauvin ahi. Ja cha lang tua hi. Mi jouse hin Kuki dei lai ta hi. Chance la ban the the jeng diu. Kuki deilou te la vang chu upai. Mizo kati la vang chu mi, a Mizoram government umsa ta te accord umsa. Mizoram accord boina sem nu ti Indian Army lakh 14 tayari hi. Lakh 14 tol lut jeng diu kam. Prime Minister sign bol khat kom adeilou. Ati jong la ban tan ngam jeng diu. Ready a um nalai kit diu ahi. Hijeh a chu, koi jong le ven, hiche 1986 ma chu, Rajiv Gandhi in, who are the Mizo, accord na ko Article 22 tama ko, Poi, Lakhel, Mara, Charai, Pang, Lusei, Dalong, Reng, Rangkhol, Bete, Malthum, kiti ho, Thadou, Paite, Hmar, Gangte, Zou, Vaiphei, Simte, Kom, Chiru, Chothe, Tarao, Koireng, Purum, Likli, Saram, Anan, Maring, Majon, Lamkang, Koipu, Monen, Monsang, kiti ho jouse hi Mizo ahitai tia min Rajiv Gandhi in sign abol ahi. Madan madan a thu ma thei thei lou pi to. Bad news. Jong sa te, madan madan a. Lekha kisun pa bou chu Supreme Court in jong laitah thutan pan bou, laitah thu atan ve bou nai. Eima madan madan a sem thu a thu sei. Na thep, na thep thei dan jong sem thu a, khat le khat ga su, tu a thu jong ga su. Government in accord itobang a sei jam ti pa bou chu lai chu bou thutan di bou bou nai. Eima madan thei chu mol tum ne na bou bou nai. Hijeh chun, koi jong le chun ka thusei ja ho jouse hin, kati, hiche eima private thu ahi tapoi. Government accord dungjuia thu kisei hin, hiche kijui lou le mol neh bou ahi ti na kihet ding. Na kihet lou le thil lah lou kelphoh na hi je. Na nop na da kibang a thil lah lou kelphoh na hi je. Nepal lengte kisubei ding hi, keima Nepal jail a ka um laiyin, vel tampi tah Nepal chu ka phong tai. Ijeh inem, Nepali numei joh kipan hi, Nepal lengte ahi ti ka kholdoh in, koi leng ham ti jong chu Mohendro Lengkhang ahin, anaopa Maila ahin. Achan chu keiman ka sei tai mipi lah a, Pathen thutan hung um ding ahi, numei lakh lakh, kana ogin vana kithong tai. Nepal lengte insunga thutan ahung um teng le, koima tan lona sei thei lou ding katin. Jail sunga jong vel tamtah ka phong e, ka hung pot jong hotel tina ka phong e, Christian houin a, Hetouda Christian Church, Palung Christian Church a mipi lah a ka phong in, ka phon bang bang in Basamadi principal kai lai tan hung lhung jeng in ahi. Ka nop jong le themgao, ka da jong le themgao kahi e. London lengte kisubei ding, ajeh neina TV ka vet lai tah in, thon louva lengte insunga itobang hung lhung ding ahi ti kasei chu. Kitoh cha lung jeng kit tai, ka nop jong le themgao, ka da jong le themgao. Ahile, Naga ho gal bol ding, Kuki ho la Paite Hmar jao lou ding, Thadou bou hi ding. Ajona teng le iti tam, Thadou sunga jong, phung le phung, chang le chang, pa le cha hung kithat ding. Alhup alhah teri meri a kichai ding, kichai kit tai. Chukit bana, Pi Lunkim le V Kipgen, 70 kum a, BOC a, akimuto lhon a. Ipi ti tam, V Kipgen ibola, nangin Thadou pao chu Kuki pao tah file na kabol ham atin ahi. Khat pan ipi sei em, Kuki nam pumpin ka themmo ahin ti ding ahi tin. Kuki nam pumpin na thu tan ding ahi tin, V Kipgen don mu. Tun jong na ne chat tai ven, na thu tan ding ahi tin. Koi jo them lhon nam ve u te tin, thujakna chun li bik ana su tai, 84 chun. Ahile keiman direct a Pi Lunkim hita ahin mat diu ta bol ti chu, nom lou ahi je chu tabang kasi. Kasei bang bang a lhung kit tai, nom leng da leng themgao kahi. 97 in, Paite toh kiboi lai tau hin Nepal a konin, kin kho khat a hin, Jiribam kache kha louna kaman ka kachen, Paominthang Phaitol haosapu hall in kachen, Rani Veng a ka kache le, in khat a hin kalut in, meithai nu in ahin, hoiya hung kon nahim eitin, Nepal a hung kon kahi, ipi natong nahim, school a kahi, namin ipi ham, Paokholen kati le, kati, Elijah themgao ti nang nahim atin, naljang ta jep jep nge don lou lou thu sei hih in katin. Kalhai in auto khat kaman in, Phaitol kalhun in, Paominthang hoiya um toh kahol le len, hiche kho hi eitin ka kalut in, ama ama toh hung potdoh ten. Hoiya, Paominthang in em kahi je tin, hoiya hung kon nem te, Nepal a kon, ipi natong nem school teacher, namin ipi ham, Paokholen. Kati Elijah themgao ti nang nem te, Pa Thathang, adon lou lou sei kan naljang ta jep nge don lou na loi, hoi lang lang piang hen. Iti tile kachena kha jong le ho ti, iti Elijah themgao a ihet nu tante. Hang. Kei le kachena kha jong hilou pi, iti le Elijah themgao jeh in kihe ham. Ahile nangin tuni kho ka on na ja chu koi hin te nati am. Na la lhung ho, hung lhung ding kasei tai koi hin nei ti am. Chilo kasei ta nahi. Ka oi le hon patan kingai tang. Koi hin te nati bang. Ahung lhing ding kasei kit nalai chu. Tua jong kasei ta. Ahung tu masanga jong kasei ta. Tua jong kasei kit. Kuki nadei lai jeh uva chu Meitei hon chi chance kalau ahi ti ta ni. Mizo hileu bang, kihom jou pouvin jam jam Mizo government ma ta India government toh, right thakhat na nei khom ta jong kihom ni ma sei thei pouvin nge. Mizo hi Kuki hi lai se ba hi, kaban the che diu, agam hi. Lungthim tah a kathe cheh u le mi ngol ahiuvin, sum dei ahiuvin, kalamkai ti ho sum in kichoh uvin kating, sa in kikaisah in te ta te kabol, kabol, kabol diu, agam pheng pumpi kachoh jou jeng diu. Agam katou phat teng le, aji teu kajiu hiding, achanu kajiu ahi te ka, ibai kitin tin, nung le ba, ibai, mit kitin tin ta chu, agam pumpi katou phat jeng le ti ta ne. Tua hung chan gei am ta hila. Manipur record na, thinglhang le phaicham, i kiset ding, thinglhang gam Meitei toh kha le ti. Thinglhang gam a dimset u hila Meitei. Mun tina tou pha tau hila. Hoilai ham na record. Hoilai ham na vet. Hiche hausat di hiche men. Naga ho chenna khu Meitei ho in che khat toh kha lou. Kuki kan hing ho hi hausat di hin. A public ho la tha pi pon. Koi tabang mot phut la phut hi atin. Kom la phut la phut hi atin. Go phut la phut hi atin. Hiche chun public a tha nei lou hin. Haosapu hin, haosapu chu mat ding, ajinu iji, achanu iji. Agam jong, ibai sabai ti ding, agam chu ta joh sah ding. Tua mi tamtah na joh khu la. Seitol gam jong joh chai vel tau, gam nom joh se. Na joh chai u la, gam joh se na joh chai tau hila. Abona gam joh se joh chai tau hila. Tua. Hoi an chen tau vam ta. Meilhei ho cheng gam ta hila. Tua hoi. Hiche Kuki dei jeh uva tai bol dei hi jeh tia tai kiche mu va hi ta ni. Na nom u hina ma gel che mu mipi ho. Kuki dei a gam jouse jo a, eima lou nei lou va gam le le a ta. Na nom uva. Na nom ham gel tong, mipin gel tong. Hiche keu lou di cho, leiset a keu lou. Thupi tah na pao khole, IP pa Singhol pa khut na na lut kit nalai. Na nom ta ve cho. Hoi na ana chu lam sei ta. Ka ngol behseh ne Pu Pao Khole Singhol lai, mi ngol mi tanang kahi. Tuna pat Mizo kahi tai nati le vang te. Meitei na ja pai jeng di, na kichat pai jeng di. Na vela mi jouse mo ti ja jeng diu. Hei, ha. Chu vang, a ching ta ven ti pai diu. Hei, hoi pia sing kre, sing kre, sing kre ti pai diu. A lo na ma diu. Map lai hung kikai jeng, nop le da kiba thu um talou. Map line sunga cheng ho chu tax kidong kit nalai ding. Khatcha koi lou nai ding. Hiche nikho chu na masang tah hung lhung kit nalai ding. Kum hijat in kathim ahi. Pao khu le Jong mingol nati uva, kalunghang a kadalhah ahi Manipur hi. Ahile mingol kum hijat kadalhah, iti nati tam tua hi. Iti nagam najo jo, mi jouse cheng ta hi la. Hang, hoilai tah nache nam. Hou thei a kha thei umlou. Keu limpi le tiang la ga kichihsa kit nalai koi jongle. Pu Demgang te le China thi ahivanga, puam ngol lom lom pe uva songtum pulo lo a thi. Kum kam la chu tabang. Pu Pao Khosei, Haipi pa, Mizo gal a ambassador khat na um nei. Sikh Regiment na lujang ata keh hi, athi nei. Damdoh nei hospital a, jail a kum thum nei. Ahile tun chan geiya nasei kha lou lai ham nangin jong. Khat vei beh Mizo a kon nasei kha lou ham. Lamkai len kahi ti. A lamkai bou, a let bou nadei u. Itobang a man ding ham ti um le. Mi tamtah in asei tai. Ahile Pu Pao sei kilet sa hoi tho. Koima cha keu thei poi ti bou sei. Hiti ding nama chu hin ding ham. Mol ne en ding nama cha ti hin ding ham. Natupa Pao khu le Singol Haipi pa hi kum 64 jangkang man lou a nei lha diu tam. Chi khai lou a nei lha ding ta ham. Natupa hi. Nangho keu ji dei ne keu ji ka dei. Nangho keu che ne ji chop keu ji ka chop nom. Chang ka kipoh nom. In ka ten nom chu. Iti ka ji le cha ka nei man da ong. Hoilai mun a lung ol da um ta di. Khat le khat kithana, khat le khat kivohna, sipai voh ha, police voh ham. Mi khat gari bon ji am khat na vel a mi jouse mol thu ding. Sipai ho jouse mol ne ding. A jamdoh pa vang pa, jamdoh lou pa mol ne ding. Mingol gam hi chu la. Haosapu khut a vo kit diu. Vo haosapu ipi a na khut bang hai mo iti le. Jo, vo, ga, vo, kai ti, gari bon ka bol ati le. A ke haosapu khut vo bol. Na khut vo bol ta thu a lai chan nge nai mo. Ipi thu a la, bla vo bol hi ji ati. Mingol chungnung pen gam a chu sipai mol ta ha na ha. India sunga itobang umlou. North East gam a hi, mingol gam a itobang mol ha na hi. India sung vannoi kache le itobang mol ha na umpoi, sipai jong ka police jong kamu poi e. Mingol lah lah sipai jong ngol jeng, mol jong ngol jing ahi. Tua jong mol na nga nga jeng ahi chu. Meichang jong na nga nga jeng u. Sipai jong na umpiu chu na nga nga jeng u chu. Kuki mina thil nabol te, nabol ding sa le ma. Kigo je na kom lai ta sipai ho chu va le le namu u ham. Nisia na ve la va namu lou ham. Kigo jing jeng ahi, nabol ding uva ready a mai. Amavang Mizo kahi nati a ba sipai police ma la um talou. Sipai ho thanei na kichai dia. Mizoram a Mizo te le. Mizoram thenso, hung kini ja MLA 20 langse, accord jong ka ven, ken jong ka lung la in, Joint Secretary pu, ka pu, if any state has given full state, then and then there must be 60 MLAs. But now in Mizoram state, after giving full state, there are only 40 MLAs. The remaining 20, who are they? Ka ti nei. Koi ham ava nei mi 20, koi ham ta ka doh le. In jang vet jeng ken jong. Are we? Kyo kai bang ka te 100% right in hung som salan bol pai jeng e. Manipur gam a tua langa cheng ho hi MLA 20 hi bai ji, ava nei. Tua chu, in jo teng a thenso hung kibol in tin gam kop dang kini jo teng le, MLA 20. Direct a MLA na appoint kibol pai ding. A lho kipei thei te. Vannoi toh lho man jing thei. Vannoi pumpi. Chobu kilheng ding. Tin le Mizoram a 12, 30 tam kha MNF mina kai cho ta koma. MNF government kisem ding. Chuteng le Chief Minister ding chu. Minute 5 sunga ahoulimna chu. Vannoi pumpi man jing thei. Kum khat sunga crore 10000, thala let imat le la, hin polut jeng ding. Ajeh chu Article 17, 18 na tama khun, for Mizoram state, fund is not limitation. It could be drawn at any time without any hesitation. Ti kisim lai. Mizoram a dinga chu fund kati limit um thei lou ding. Aphat tina kadeijat amount chu. Boina bei la kila kipu jeng ding ti kisun lai. India accord dang anei lou hi. Delhi tabang, central government tabang banga Mizo ten accord thani na kin e. Rajiv Gandhi ni tina seyam, Laldenga, London a um pet chun, Laldenga, keima tutu hin Congress Youth President kahi. Please come, please come. We should talk, I should talk with my mother. On behalf of Mizo people, in favor of Mizo people. Hung tei ten, hung tei atia, athum veina hung le anu thi nikho atan. Anop le da kibanga ama Prime Minister a tun u le. Tin ama sei ding pa tun ta, Prime Minister ta ye chun, Ama khel in Buta Singh athungai tah hi atung kit in, Home Minister in, Buta Singh, nangman Mizo te proposal chu chingthei tah a accept nan bol ding tin, hiche a kon chun, proposal kihol loi kahi uvin, Thadou la kei bou kahi je, Moreh kam la hi je, koima cha tabang soh gao, peng jong nam peng, tun chan na peng pouve. Pao Kholhet Singh hol pa vang hi, 1960 ma pat a lhagao hin nei peh kahi ahitai. Hiti chun, Article 11 na khu, chipet lai tah hin, i kha, Naga te MP hon jong, kihong kajao diu ahi tile, Rajiv Gandhi, no, nobody is accepted. Except Laldenga and Buta Singh bou ti tan ahi. Rajiv Gandhi a pat a Pakai hi chungchang ahi. Asei ding pa Prime Minister ahi phat chun aboi tah khat chu. Ama mong mong asei hi hen lang hile. Danger ding tah chu. Ijeh inem ama asei hi teng le chun Mizo te hi, agam uva sum kiti hi, limit kiti amaho central government bang bang hi jeng ding chule World Cup Olympic a hung che jeng ding. Chukit teng le America a jong ajoh thei ding, America a hung soh jeng thei diu. Chuteng le Bangladesh a kona direct permission kila doh ding, business center line kibol peh ding tia. Direct a sei jeng ding ahi. Ahinla ama Prime Minister ahi phat chun chu sei thei tapon, keiho proposal dungjuia chu, Article 11 na khu, all the Mizo inhabitation area should be in one unification and also transfer to the Mizoram state. Mizo te kachenna gam jouse Mizoram a nei gop diu, Mizoram state a nei sol diu kiti khu kei a hin. Chua chu ipi ham, keima Manipur a na um a, gal lai a mol nei hung kahi, ka khomi mol nei ahi, in kihal kahi uve, athi kahi uve, amang kahi uve, Mizo jong na hisai tai 1960 a pat a. Hijeh a chu jao ding kati ahin, atahbeh in lai tah chun ahung boi tan, aboi phat hin keima tan lekha kathot kit in Pu Deng, Article 11 chu ahimo dinga la bon cha kei in article jouse bot kei tauvin kati nahi. Ijeh inem, kahin lo um tapoi kati ahi. Chutah chun Article 12 na khun, according to Indian Constitution Article 3, dungjuia hiche Article 11 kibol ding tan ahi. Article 11 chu ipi tam, ichennau gam, 65 kum a map kikai, 71 na approve kibol sunga cheng mi ho chun, vote lhahna nei diu, Manipur, chule Mizoram, koi joh chu tamjo mi cha cheng ho vote chu kive ding, 150 seh seh chun Mizoram kati je tia, vote chu akisim doh ahile. Mizoram ahitai tia, Article 3 hin aphon ding ahi tia, kisun lha ahitan ahi. Ijeh inem, state khat chu direct a Prime Minister agop khom thei lou, na sumil lou ding. Jong chapa kam hon, Laldeng in, achu min Mizoram bal ti lai. O, wiso, na chapa kam si ba. Ipi a lekha na sim ham. Ipi a BA MA nei ham. Na chapa kam dan kam si sa ba. Doctorate kahi ti lai. Ama tan batan. Ka ding a mo pen pen, i tham ti um lou. Dan i tabang ham ti helou. Ama tan matan mo thu mat sei sei. Eima matan a thu mat sei sei dam. State khat le state khat direct a kimo gop jing thei lou. Leng thahat bang chu leng lou pi India. MP khu jat khu le 500 670 kinei khu MP. Khu jat kinei khu la. Dan sem hi ba khu la. MLA kinei MP jo dan sem la. Dan bu kum sia tamtah kisem ahi la. Hiche dan dungjuia bou chu min na atoh ding bou nei. Hijeh a chu, hiche Mizoram thenso a kaja kit na hi je. Haujakam Chongloi lamkai nan mi gup ache uve, ati uve, Manipur a konin. Ahung lhun hin Kuki na lamto uvin ahi. Hiche a hin, Haujakam in Peseyam, Mizo Accord kave uve, lamkai ho toh kakihoulim uve. Mizo ahitauve, chutile, Mizo ajao uve. Tuna pat Mizoram ahitai, tin aphong in ahile. Tongkhoyang Lunkim Koulou Sakhom pa hung dingdoh in, iti mi pang ibel ding ham anti ahi. Chuphat in kei jong kalunghang behseh in katupa koma, Lalngahlen koma. Tupa ahile Tongkhoyang nanel lou ong. He pu kalunghang kapon. Uisu hin kigon. Na chapang nan gam sihseh uva nahi. Vo Tongkhoyang. Tuna pat a sepai khat in Kuki mi khat ahin voh le, nalol katan nen ti lou ham? Tuna pat police in Kuki mi khat voh nalol katan nen ti lou ham? Tunia pat mi khat tehse sumsan amu lou aum a, job card sum amu lou aum a, ahilou ahile, health care card neilou a, hospital a genthei umlou a, BPL card neilou a, anchang kei a cheng 3 a kachoh lou a, kagam sunga, jat dang nam dang hon thu anei ding ahipou, nalol katan nen ti lou ham, tin kadong. He pu, kalunghang kapon. Uisu kigo, o, uisu kigo min. Na chapang gam sihseh uva nahi. Ima jouse kei kahi ding. Kajang iti nakansah diu ahi mo jong ho nga ho. Jang kana ding phat neipeh lou na chapang nan hoilang su kalu ding o. Nan gam sihseh uva nahi. Nangho kiu nahem tadi, jong cha kadei chu. Nan gam chapang gam sihseh uva nahi. Tutuang ko na ngai diu, na sei diu chu. Mizo kai kai na ti lou the nu min. Meilhon na lo tan diu, Mizo ten na te na nei lou na lai ding. Thupi tan ni ka khut nan lut kit. Na nom u vam. Na dei u ham ti chu. Phatah gel tang, mipi ho. Kigel tang. Tu a che hau len phai keu lou chu. Na la ba hung lung ning tam ta ding ni khon sim lou lou ma chu. Ijo teng la thinglhang gam jouse jong hi lungthim nei tan bol an bol la Meilhei step step ma hung che diu. Agam pumpi haosa la ju kit de ta. Aju tei tei kit diu in lo di. Ka haosa chuan min, Meilhei min, policy nei ta hin ko de tip, ka haosa puan ko kit ding. Lungthim nei ta. Sum a an jol kit ding. Crore hi na peng kati, na gam a hitabang farm bol nge, hitabang ati, sign kai sa ti kati. Atai ta chu la. Hoi an cheu ta de. NC Hills lai ka chen de, abul be, agui be hel ta, kisai de. Abona ka, agui ala do atau. Nagaland na colony mai mai a cheng mai mai. Ima cha rin um lo. Karbi Anglong na gan hi nga khuti mai mai lo lo. Hoi an um ta dem. Kigel ta. Burma dem, Burma chu nei ta ding an hi jeng thei dam. Burma chu kitang ne lo ham. Hoi an tam gel mong ta. Vo gan hi ho phatan gel tu ta ne gel diu chu. Koi jong leu chu. Hijeh chu, koi jong na sei diu chu, 1960 apat Mizo kan hitai ti na sap diu. 1970 la kan ama chang hi, Indira Gandhi in, la Mizo te gam na pe doh sa hitai ta, hang ta thu na sei diu. Hichu na panmun na di, na pansat na di. Hitia kona nangman, gam na nei thei ding, lungmong a na chen thei ding. Na gam sunga sipai police um thei lou ding. The country which I love best, John R. Rice asei banga chu, gam sunga sipai police, natsat, hahsatna, neh le chah, sil le chen, phung le chang thu um thei louva, lungmong lhamong a ka chenna dinga chan kiun diu. Gam sunga ta chu, mi jouse ipi ham, farm langa, itam phu dam, mun the phu ai dam, ipi bol a pham. Hitia idea bol a bou hi khantou ding. Phung le chang a salung a lol kitan nalai ding chu dong lai de. Kei dum lang hi bin. Adon lou, don lou a thusei. Adon lou a suhtoh le a thusei. Imacha i jong hilou. Alekha kisun jong hilou. Alekha kisei ipi ham ti jong hilou. Kum 1000 masanga pat a record um tai ti jong umlou. Hitabang lekha na kisun ti jong umlou. Amadan mapenga thumat sei sei. Hitabang ganhing te. Ale tu India government hitabang tam ti jong umlou. Amadan madan a thusei. Jani khoa government tabang policy nei jam, hitabang ham ti jong umlou. Amadan madan a mo pen pen a chang jong. Ka jangkan sa ta ngon chapap nan gam sihsah uva nahi. Jangkang man le la nei lha lom lom nan gam sihsah uva nahi. Kei jong su ka lu nom e, jong ho nga ho na ho kei nahi pouve. Gangtah a tutua jong hi, ka ji nei thei nin, na ji nei thei ding. Noma na chen, noma chen na diuva. Gangtah a, Mizoram kai ta, India government in Mizoram a ka chenna gam pedoh tai ti na ti thei ninga. Hiche houlimna hi ka nei, hichan gei, hiche phaten kimel diu na diu ngai diu hei. Thanu boi.